ngayeng ini ban penitu ilade ba hakine kisnem kibaladep nga ngadai uwei unang kitkam jong ke parti UDP bat ngabat ru kum working presiden ha ke parti UDP lese presiden lingo babalai kat working presiden jong ke UDP umino na ke UDP pada ngasukwa apa dia cu ya pi balai bangi ngimino na ka parti UDP kajingmi kajongi na ka parti UDP ka daw ka baningkong kalong ba ngikwa ya kajing kala ngiyoi ya kajing kala haba sansnem MLA jungi ulat rei menta sansnem kata kadi ka daw ka baningkong bat ka baar kalong balai bingimi no kadon kajinge habang lang bat une kandidat jong ka UDP balai kadon kajinge ngayoi panetri lang bat une kandidat jong ka UDP ngayoi bakadon kajinge sibun nama ubri ubalat temen kamtam bat ni gimana kenal ilai panetri kalong ngabae hadu kata-kata bat ngayoi bat ngayo sneu Syarum seneng habakiyat benta ikren kumno kiong bakito kilet sa parti Garo kiong kata kiong bakilet sa parti Garo ba uphet na kaway ka parti sa kaway parti ulay yesok rekim tipat ilde ba umpa SDR nang nauwan uday sa UDP ubayat SDR uwan na ka kongres urong sa ka UDP balay namar ka kongres ka maitiket siyo namar bola temen pelat Kaba mentapar kiya syarum seneng kiko kiong hana bau badeng samlin na kasing rilum urung siya kasing karo hana kadba yala depan omdon siya kasus kongres lay diruyap no siya ka UDP kata kalong kajing sengew kajonga bat ngayo sengew ro syarum seneng kiya kan basar jong ka parti UDP menta kiong kumno kiong hanajit lada pijit ya ubat yang samlin hana hak ne kesnem manuan ulong chief minister ugaro kata kaju priaj bahasa rum seneng renga siong tangkat ne ko kipaiba token mau bah kawai ba uba SDR por badang long kemu home minister hak por ba doktor mukul sangma ulong chief minister kadon kajini keni syuki Chief Minister Dr. Mukul Sangma bat Dr. di lapang hak tu kepor. Dikenal niam bau ba SDR udah way ubuk support Dr. Mukul Sangma. Hei way SDR ubuk support doyap doi hak tu kepor ban kersan ban penio Chief Minister ya Dr. Mukul Sangma udah ukaro. Kadwal mentak nilai serum seneng kiong ba rada pikirsan ya ke parti NPP unwan Chief Minister da ukaro. Ngangong kapiang baik. Lamaran buat istiar lele ngati kenapa support hiyo karo. Yang tak biar lupa. Kata aku kipai bangong wat lumi big. Ya ki jeng sapin big jong kiwei pat. Paksa kawei ke bagai kuat ban keren. Kiong kumne. Ladak kiong inga bah kumno kioi kata ka jingkela. Hak por dang hak hau buat yang samlin mentasan snem. Yang ngayo ka jingkela yau badeng samlin mentasan snem hakiba pun ba aku melakukan orang ba mentas kemat baki surok kelenti kisingkin keumbam keumdi kamadan nilai kai ngayo ba umahedon san snem arpu san snem ulat lalong kemu MLA haso yang kudu sitang kawai ru ke studio mempadon wan badeng samlin mentasan snem hom sauladon kawai studio samar penaru ladon ke lasdang saman sinano Hato kata kamdon ke jingkela, hato nyemioi ya ke jingkela. Ini nujor ya ke jingkela san snem bat arpun snem kadon ke jingnya per ke sibun ba. Dei hang ne king ko kipaj ba. To kelacia keladem. Wat ya bi. Ya ki ke jing sapen thame. Hakine kiri orang ba kiba persya yangi. Ngan nando ke basdang bandrung sika. Panisok ban trilang bat ibadek samlin. Ngalaju ong ikiru orang bakar bangai genduk ngate sisin banglarung ngalatrai met bat mesim lada piong ke parti Garo lada mbaro kemcap syuru ngangat sabek marwai namar ngayoi ke jingkela ngayoi ke jing trikamu beri ubabiang
Eba kumuni ubri kumlongin kentaj. Nga rai met bat mesim ngan tre sistem nang ni sikmat. Bat ngayeng hang ni menta om mangong batang marwe ngawan berkersan. Hanang idan kato kaningut kikinhun. Di bobon kiri urang ba kemas nang wan nadin. Ya kabakinwan berkersan lang. Wat lama kikilay berperta syarum seneng ngayo iya kini kistililay haki bobon lakit setang kenari sudah. Lakit setang kenari sudah kibang padon but. Pandai jalap election hanak nang pansingan. Pajba abe ngong. Kelatia keladem. Wat artatin. Nga kermen scam. Nga tikina hiru. Pamantau snem ajar pulai. Ngilang yo ya kejing job kaburan buram. Wat dum sa penbik haki egi jimpen thame ki joki. To kelatia keladem. Kenau. Haka arponyo terik. Dakaba penmi pajba. Dakwa perjon yang siap ke jongki. Hakadur jong kekot. Kublai sibun.